Nitekana umunezero ndasubiye kugusuhuza nk'akaza wabandanya kubana natwe ngaha kuri ino mboneshakure kugeza k'amakuru inkuru n'ibiganiro bigezweko biriko biravurwa irya nino mu gihugu c'u Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu yandi makungu ntunyemerere nguhe kaze ndagwaye mwaramutse cange mwiriwe bivanye n'aho uherereye turi ku munsi wa mbere w'indwi igenekerezo rya 12 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'ibihumbi 2023 muri komine Matongo hariko haravurwa amaganya menshi y'abanyagihugu bategekwa gushikanira Reveriyano Ndikuriyo yimirije kugendera iyo komine. Abanyagihugu ba komine Matongo bariko baratozwa ku nguvu amafaranga yo kwakira umunyamabanga mukuru wa CNDD FDD Reveriyano Ndikuriyo azogendera amazone y'iyo komine muri ino ndwi. Iryo kori ritazwi rirababaje abanyagihugu badatahura impamvu bategekwa gushikanira umutunzi hatacabuze kandi bo bishwe n'ubukene. Umwe mu banywanyi ba CNDD FDD muri komine Matongo yatwandikiye agira ati mwaramutse cange mwiriwe neza bivanye n'aho muherereye mudutabarize intara ya Kayanza komine Matongo mu mazone anagize iyo komine ariyo Ruganza Kabuye Bugarama ndetse na Banga indongo z'umugambwe CNDD FDD uhereye ku rwego rwa komine gushika ku bucimbiri hariko hatozwa ku nguvu amafaranga ku banyagihugu bose ngo nayo kuzokwakira Reveriyano Ndikuriyo harongoye umugambwe CNDD FDD ku rwego rw'igihugu ategekanijwe kugendera ayo mazone muri iyi ndwi twatanguye rero ngo bitegekanijwe ko izone imwe izomugabira inkimwe n'ibiseke birimwo ivyimburwa nk'ibigori ibiharage ibitoke inkoko n'inkwavu n'ibindi ayo mafaranga akaba atozwa uku gukurikira abakora mu gisata c'amagara y'abantu no mu butungane bariha ibihumbi 10 mu mafaranga y'amarundi ku muntu abakora mu gisata c'indero bufise urupapuro rw'umutsindo rwa lisanse hariha ibihumbi 5 mu mafaranga y'amarundi umudeseti hariha ibihumbi 2 mu mafaranga y'amarundi umudesisi hakariha igihumbi mu mafaranga y'amarundi urugo rwose rutangishwa igihumbi mu mafaranga y'amarundi umukene ari hagati y'amajana 2 n'amajana 5 mu mafaranga y'amarundi aya mafaranga hatangishwa bene igihugu bose nta rugo na rumwe dusimba kubera bavuga ngo muri komine Matongo nta wundi mugambwe ubaho kiretse CNDD FDD twebwe rero turatangazwa n'ingene abene igihugu basanzwe bibereye mu bukene ariko ngo dutange ivyo gutekera Reveriyano Ndikuriyo kandi aza umugambwe wo murihiye ivyo akeneye byose ivyo ndabivuze gutyo kuko na jewe ndi mwabo bariko baratoza ayo mafaranga ariko bikaba bintera impuhwe ndavye ubukene burangwa mu bene gihugu nimba mwibaza ko mbesha nshandabaha telefoni z'uwutwara umugambwe CNDD FDD muri komine Matongo hariwe Nshimirimana Felicien mu mwibarize vy'ukuri ibi bintu birateye isoni mu gihugu twama twavyiyamirije kuri runo rubuga nta rwego na rumwe rurekuriwe gutoza amahera abanyagihugu bose ku nguvu kiretse inama nshingamateka hishiraho amakori birababaje kubona indongo zitagira impuhwe zirondera kwama zinunuza umunyagihugu mutoya yigorewe n'ubukene umugambwe urahemba Reveriyano Ndikuriyo uramuha amafaranga yo kwiyunguruza uramuha imiduga imurerura uramurihira amahoteli araramwo n'ivyo afungura uramuha amahera yo kwakira abashitsi none bigenda gute ngo agaruke kugora abanyagihugu kugeza no mu batari mu mugambwe wiwe ikibabaje nuko n'abatanga babikora kubera ubwoba Perezida Ndayishimiye harakwiriye kugarukira abanyagihugu hagahagarika kano kamaramaza mu Burundi womenya neza ko ubu butumwa mbusomye neza na neza nk'uko bwanditse ku rubuga ijisho ry'umunyagihugu rutanga ubutumwa bw'abanyagihugu ko babutanze nyene uwufise iciyumviro kidasa n'ikivuzwe nawe nyene turamwakira akabeshuza uru rubuga ni akaryo gahawe abanyagihugu bumva badafise aho bavugira nayo kandi ntunyemerere ngugeze ko iyi nkuru y'umubabaro ivuga ko imugina umwigeme akiri muto yishwa aciwe umutwe ikiziga ca Vanessa Nihoreho hafise imyaka 15 caratowe kuri uwa gatatu w'indwi iheze ku mutumba Rubirizi wo muri zone Rugajo ni muri komine Mugina intara ya Cibitoke ni mu buraruko bushira uburengero bw'u Burundi yaciwe umutwe nk'uko abamubonye babimenyesheje abamwishe co kimwe n'imvo zatumye yicwa bikaba bitaramenyekana gushika ubu ni nko mu gihe c'isaha 11 aho ikiziga ca Vanessa Nihoreho catorwa n'abarimyi yaraciwe umutwe ategerezwa kuba yishwe nabi ariko ntituramenya abakoze iryo bara hamwe n'imvo zatumye yicwa ibivugwa n'abiboneye ingene hatorwa iryo bara ry'agahomerabunwe
abavyeyi b'uwo mwana bakaba bamenyesha ko yari yagiye kuvoma amazi ku ruzi Kijombo mu gitondo c'uwo munsi nyene. Twaramurindiriye turahebura, turababajwe cane vy'ukuri n'igandagurwa ry'umwana wacu nta bibazo yari afitaniye n'abantu. Dusaba igipolisi gukora amatohoza kugira bamenye bongere bashire imbere y'ubutungane abo bicanyi. Uko akaba ariko abavyeyi biwe babimenyesheje bihebuye. Uwo yishwe yari akiri umunyeshure wo mu mwaka wa gatandatu mw'ishure shingiro. Musitanteri wa komine Mugina yemeza ko hagiye gukorwa amatohoza y'igipolisi. Nayo mu gusozera aya makuru womenya ko abajejwe igisata c'amagara y'abantu batanguje isekeza ryo gukinga ubukangwe. Abana baba imiliyoni 2,700,000 nibo bazokingirwa indwara y'ubukangwe gushika kuwa 13 Ruheshi 2023, niko vyatangajwe n'umushikiranganji w'Uburundi ajejwe amagara y'abantu. Muri ntwarane guheze abategetsi b'Uburundi bari batangaje ko hateye ikiza c'indwara y'ubukangwe, indwara itari bwigera itera mu Burundi haraheze imyaka 30. Iryo sekeza ryatangujwe kuri uwu wa gatandatu. Ico gikorwa cabereye muri zone Kamenge mu buraruko bw'igisagara ca Bujumbura. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye niwe yatanguje iryo sekeza. Ni irya mbere haba isekeza ryo gukinga ubukangwe. Uko akaba ariko umushikiranganji ajejwe amagara y'abantu Sylvie Nzeyimana yatangaje. Yanatomoye ko iryo sekeza ryatunganijwe na leta y'u Burundi yifashijwe n'umugambi w'ibanki nkuru, umugambi wo kugwanya indwara y'agasama n'abandi bafasha mu iterambere. Bose hamwe ni abana 2,700,000 bazokingirwa ubumuga bw'abana. Urwo rucanco ruzohabwa abana bafise hagati y'ubusa n'imyaka 7. Abakozi barenga 12,000 bo mu gisata c'amagara y'abantu bararungitswe gukora ico gikorwa ku butaka bwose bw'u Burundi. Intumbero yacu ni ugushika ku bice 100% vy'abana bacandazwe. Uko akaba ariko vyavuzwe na muganga Nzeyimana ahamagarira abavyeyi kwitaba ku bwinshi iryo sekeza. Muri ntwarane guheze indongozi z'Uburundi zari zatangaje ikiza c'ubukangwe, indwara itari bwigere yibonekeza muri ico gihugu ca Afrika y'ubuseruko mu myaka 30 iheze. Nayo kandi womenya ko umutama w'imyaka 89 hari mu minwe y'inyamiramabi muri komine Giharo intara ya Rutana yagirizwa gushurashuza umwana w'umwigeme w'imyaka 4. Ivyo vyabereye ku mutumba Nkaka, zone Butezi, komine Giharo ni mu ntara ya Rutana kuri uwu wa 10 Ruheshi 2023. Hari ku rubanza ku mugoroba harya abantu bamaze gutaha hasigaye abana gusa ngo niho wa mutama yaca ahamagara uwo mwana amujana inyuma y'urugo hatangura kumukabakaba maze amwambura izo munsi. Ababirabira kure bagira ngo ni kwa gufyina kwa sokuru n'umwuzukuru. Bagize amakenga baregera basanga akaba kabaye nk'uko vyemezwa n'umukuru w'umutumba Nkaka. Babashije uwo mutama yaremeye icaha akavuga ko yagiye abona bishika. Ababanyi biwe nabo bakavuga ko ritari irya mbere akora ico caha, ariko baravyihoza kuko batabihuriza ko aho babona ko bitoshoboka na gato ko umutama nk'uyo w'imyaka 89 akora ikintu nk'ico. Uwo mwana akaba ariko aravurirwa mu bitaro vya komine Giharo. Ababanyi bagasaba ko yohanwa vy'akarorero, nayo abandi bobo bakabona ko nyabuna ko yosuzumwa ko ata kibazo afise mu mutwe.